Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты райрӕзты программӕтыл. Кусӕг фембӕлды архайдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕныны департаменты разамонӕг Камиль Бексултанов ӕмӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты райрӕзты программӕ хуыздӕр куыд сӕххӕст кӕнын хъӕуы, ууыл. Ахӕсдзӕн 2026 азы онг арӕзт у 46 мадзалӕй. Сӕ иумӕйаг аргъ 6 миллиард сомӕй фылдӕр. Ацы фарстайыл ма ныхас цыд раздӕр дӕр регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ бӕстӕйы хицауады вице-премьер Александр Новакы фембӕлды рӕстӕг. Ныхас цыд Беслӕны генералон пъланыл дӕр. Ныртӕккӕ фӕрӕзтӕ нӕма рахай кодтой иуӕндӕсӕн объектӕн. Уыдонӕй дыууӕ хауынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазмӕ, иу та цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадмӕ. Ӕппӕты тыххӕй дӕр дзуапдӕттӕг федералон органтӕм курдиӕттӕ арвыстой ӕмӕ сын президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ рахай кӕндзысты фӕрӕзтӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕркастысты туберкулезы ныхмӕ станцӕ ӕмӕ централон архивы арӕзтады фарстамӕ. Уымӕй уӕлдай ӕрдзырдтой республикон онкологон диспансер ӕмӕ спорты галуан Манеж-ы рацарӕзтыл.